Dwi wedi dod i wlad beirdd a chantorion o fri heddi, i waelodion Pontardawe, ac i fod yn gywir, i dref Pontardawe. Man geni'r bardd Gwenallt a'r gantores enwog Mary Hopkin. Those were the days, my friend, boys bach. Ond mae'r dyddiau da yma hyd yn y Pontardawe Inn, neu i fi, chi, y byd a'i gi, y Gwachel. Wel, Jim, ti'n un o'r locals selog fan hyn. Ti'n dod yma i yfed pob hyn a hyn, ond ti hefyd yn dod yma o'n i'n deall gyda het gwahanol ar dy ben. Odw. Maen nhw'n cael bandiau yma bob hyn a hyn. Wel, bob nos Sadwrn ac ar ddydd Sul hefyd. Ac i fi'n cerddor, felly fi yn dod i ware yma weithiau hefyd. Pwy sy'n gweithio yn y fo? So lot o dafarndai o gwmpas Pontardawe sy'n cynnig llwyfannau i bobl fel ti a bandiau eraill. Mae Pontardawe yn dda ar gyfer gerddoriaeth. Mae bandiau mewn gwahanol tafarnau a allwch chi fynd o un i'r llall mewn noson a crwydro a ffindo rhywbeth eich chi'n lico, chymod, dim ond i beth yw'ch blas chi. Emyr, ti'n gweithio fan hyn yn y Gwachel, ers faint ti wedi bod tu ôl y bar fan hyn? Tua blwyddyn fi wedi bod yn gweithio yn y Gwachel, a mae'n bod yn ffantastig. Mae'n wastad yn prysur, yn enwedig yn y weekends, a mewn o'r wythnos, mae bach fwy chill, bach fwy regulars yn dod mewn, ti'n gweld. Hey, good thing, wel, na i adael ti fynd, achos mae Mirain yn edrych sychedig iawn. Hey, good diolch yn ti, boi. Mae Rhys, ti newydd fod yn canu fan hyn nawr. Siw mae'n mynd fan hyn y Gwachel? Good, neis i cael catch up dy'r boys, fe? Mae lot o bethau mynd mlaen ma. Ni'n gallu dweud am y dafarn yma. Mae'n brysur ma, a mae pobl o bob oed ma. Mae rai bod hwnna'n dangos rhywbeth am y lle. O, sy'n bendant. Fi'n credu, yn ywedig, mae ydych chi corau lleol o amgylch yr ardal. So mae pobl yn dod o'r ardal wedyn, mae hwnna'n helpu, yn dweud. Mae fe yn y canol bopeth. So os fe ar y ffordd nôl o waith, ti'n gael yn mynd yn am byd. A wedyn, chi'n cwrdd â rai sydd yn... Beth ti'n gael nhw? Music heads yn y Saesneg. Siwt mae'r Gwachel fel dafarn? Mae cwrw ffein ma, popeth yn iawn ma? Cwrw ffein ma. Wel, fi trial split o'r Guinness, ond dim ond sip wedi cael, so... Wel, Elin, dwi'n clywed ti'n siarad fan hyn a sylwi bod ti acen diarth iawn i Pontardawe. O le ti'n dod o reiddio? So, dwi'n dod o Grislo yn Gaernarfon. A ti'n dod fan hyn i'r Gwachel yn aml. Beth wyt ti'n meddwl sydd yn gwneud y Gwachel yn dafarn mor arbennig? Wel, mae o'n le reit gartrefol a mynd briliant i'r plant. Bwyd da, peint da, a mae'n grisio mawr yma drwy adeg. Mae plant yma, mae'r hen oed yn dod yma, mae cwn yn dod yma, mae pawb. Mae croeso mawr i bawb yma. A maen nhw wedi gadael y Welsh Whisperer mewn, felly maen nhw'n gwneud rhywbeth yn iawn. Wel, ar ôl y fath croeso, bydde wedi bod bach yn ddigywilydd i adael y Gwachel heb gan. Felly, cori off. Man fydd yn tancard llawn, o'r shift o trwy'r prynhawn. Mae angen rhywbeth bach i gan o fynd. Beth sy'n neud y Gwachel yn dafarn mor arbennig? Y wyrgylch, mae'n tafarn cymunedol a mae'r cwrw yn ffein. Hon yw'r dafarn gorau yn ardal Pontardawe, bydde ti'n gweud? Fyswn ni'n gweud y tafarn gorau yn Ponty. Iechyd da. Iechyd da, boys. Good thing, iechyd da i'r Gwachel. Nawr e. Mae'r contractor wedi dod, diolch i ddiw am bel y gor. Mae boes o wlad i gyd yn bel o nawn. Good thing. Beth am ni godi peint? Iechyd da i'r Gwachel, yeah! Good thing. Sean, diolch yn fawr am y croeso. Ni wedi cael croeso arbennig iawn fan hyn. Diolch yn fawr. Popeth yn iawn. A'r reswm dwi yma yw i gyflwyno tancard Tafarn y Mis Heno Esbydrec i'r Gwachel! Rog y marciadau. Good man. Mae boes o wlad i gyd yn bel o nawn. Mae boes o wlad fan awd yn bel o nawn. A mae'n good thing a chan. Diolch yn fawr i chi.